Why your face dey like this now? Buy for me dog. I buy dog for you. Yes. I be your father, why I go buy dog for you? This man. You know wetin go happen? Eh? Go mommy place for inside. Eh? Just go scoop her. Just go scoop her. She go buy dog for you, yeah? 2 hours later. Girl, you no get any issue. Wetin happen now? This one your face dey like this. Wetin happen? I tell mommy say make she buy for me dog. She talk say she no fit train two animals at the same time. You no fit train? Two animals at the same time. This thing no be normal. Me no. Who be the second animal? This thing no be normal.